tonsil boyutu ve lingual, ofaringel bulgular çok önemli. Burada devrelemeyi görüyoruz. Burada da yapılan çalışmada özellikle evrebil hastalarda %80'lere varan başarılardan bahsedilmiş. Diğer bir çalışmada da yine evrebil hastalar seçicinde Friedman'a göre %86'lık bir başarı var. Yani burada hasta seçimi bizim için çok önemli. Bu Konyaaltı plajının görüntüsü. Yine Amerikan guideline'larından bahsetmiştik Sleep Akademi'de. Onların guideline'larında bir algoritma var. Cerrahi algoritma. Tabii biraz karışık. Ve birçok cerrahi yapabiliyoruz. Burada değişik seviyelere, değişik cerrahiler yapabiliyoruz ama alternatif bir tedavi olarak